Hui, ka mang lah na hi a maw? Ka mang a kong mang mat bek nangawn ka lung hi zahtakah hong nuamsak ka ngaih no aw. A taktakin kimu in kikhawl kha leng bangzah a ka lung a nuam zen tam maw? Aw, hih banga lungleng dena ka om zong tawlhuai mahmah ta. Sum le pai ka neih loh mana ka lawm ka it mahmah ka ngaih no zong a sam zo lo hi nga maw? Bangbang zong kei gina lohna hi. Sum le pai hoihtaka ka khawl kul in ci. Pawlmuang, bangci na maisuah hoih kei si e, lunggimna nei nai maw? Tuzan khualum sa lua, puanteng suah, pangka khauh kik lua hiam? Na si kei vong aw, tun a khuh thakthak e, tua khu hi lo dia ka maisuah a kilamdang na cih. Tua khat hi ding na maisuah tuni hong kilamdang. Tua khit teh khualum sa puansuah na lup uh leh zong maw, pangka tawh kinai lua lum lo ding. A hang inah pangka tawh kinai lua i lup cianga kina si baih. Thangui nat zong kingah baih. Tua khit takteh pangka in hong ngak kap lo leh zong i sisan khong zong khawl thei. Lauhuai mahmah maw? Mailamah puansuah khong na lup uh leh zong pangka tawh a kigamla theithei, pangka tawh a kinai lua lum kei leteh hong deihsak ing maw? Lungdam ngei Papau, hih banga ka theih khak loh thu manpha, hih banga deihsak taka nong ngenpih nakpi taka lungdam ngei. Tua hi leh kei Papau na pai phot ni ngei. Ka lawmten a pualamah hong ngak ahih cianga maw, ka lawmten kaisak ha leh. Aw ai ve, na pai nuam aw le maw? Peng nuam lo maw, nuam dan. Pai aw, kiki dawn ni ei. Sum ka neih lohpi ken. Lunghimawh kei aw, sum i nei kei zonga a pawl tung peuh leng deih zahzah a kila thei lele a bat in maw? A bat in a kilak theih lam ken zong thei ing. Ahi zong lawm aw, ngaihsun leteh a beisa i sum zat dante pammaih lua hi. A bat in kila thei, a bat in kingah cinah nisiala zu i dawndawn mana i khasum zong them bek cian. Inn lam sum khak leng ei zat tawm ding om lo. Sum lei tawi, sum lei ba tawh kidim den i khut sungah sum om ngei lo. Ken ka it mahmah, ka ngaih mahmah, ka lawm ngaih nu, tuni ciang dong ka sap zawh lohna pen kei gina lohna hang hi. Sum le pai nei lo, kei le kei kikhual kha lo ka hih cianga tuni ciang dong ka lawm ngaih nu a sam zo lo suak ing. Tua ahih manin lawm aw, i nuntakna kikhelhuai ta hi. Nang hitaleh kei hitaleh i nuntakna pen i kiphawk a, nuntakna thak khat tawh i kalsuan ding hun mahmah ta hi. A bangci kei na le Pawlmuang, tuni na lawm ngaih nun zu na dawn lai leh sum na neih kei leh kikhen ni hong ci maw? Tua bang numeite khong tenpih lo, tua bang lungsim khong hoih lo. Pasalte khong zahtak ding a zu duh khat pen zu dawn lo cih dan khong a kham le bel kei bang a za thei lo. Ka lawm ngaih nun tua bang in bel hih i zu neih i za tepte bel hong kham kei e, hong theihsa hi ve. Ahi zonga kei ka gina lohna le ka hoih lohna ka kiphawk khu hi, i bang kong gen maw? Ngaihsun leteh i nu i paten zong, aw ka tate zu ne sa ne a, va teu a, sukvak tawvak cih khawng pen hong deih masa hi lo. Tua khit takteh mailamah zi le ta nei ding i hih cianga maw, mailam hun saupi zong ngaihsut kul. I zi i ta pen hih danin kalsuan toto le i zi i tate gen thei lo ding cih khawng ka ngaihsut teh ka tangval lai mah a, aw, hih bang ngamtatna hoih lote pen ka nusiat kul hi. Pasian kiang zuan a, Pasian maipha ka zon kul hi. Tua hileh ka nu le ka pa lah lungkim ding a, ka zi ka ta lah a hampha, kei lah mi hampha mahmah suak ding cih ka ngaihsutna hi zaw hi lawm aw. Na lawm ngaih nu a cian mah hi ding e, kiteng nai lo a hih dan khawng a pasalte uk nuam cih bel kiteng leute mel hong pei puang mang in cei Pawlmuang. Ai ve, ai ve. Kei va pai ning e, nang na ut kei le lah maw? A na kizop theih cih lah om kei, va pai ning e. Pasian hong piak nuntakna pen a hoih lamin i zat leh ei bek hampha hi lo a, i innkuanpih, i nu i pa, i zi i ta dongah kihampha hi cih pen kiphawksak nuam hi hang. Lungdam ei le lawmte.